Canolbwyntia ymchwil CADR a ddarganfod beth sy'n bwysig a beth sydd o bwys i ni wrth i ni heneiddio, gan ein galluogi i fyw'r bywyd rydyn ni eisiau. Rhai meysydd y mae CADR yn ei harchwilio yw beth rydyn ni am ei wneud wrth i ni heneiddio, lle rydyn ni eisiau gweithio neu ymddeol, yr hyn rydyn ni eisiau o'r mannau rydyn ni'n byw, a sut y gallwn ofalu am deulu a ffrindiau sydd angen ein cefnogaeth. Trwy ein hastudiaethau, mater allweddol y mae gen i'n ddiddordeb mewn dysgu mwy amdano yw sut y gall pobl, sefydliadau a chymunedau helpu i adeiladu gwytnwch fel y gallwn o'r esgyn rhai o'r anawsterau yr ydym oll yn ei wynebu wrth i ni heneiddio. Mae darganfod beth sy'n gweithio ni wrth i ni heneiddio yn hanfodol os ydym am sicrhau bod pawb yn gallu mwynhau bywyd hapus ac iach yn hwyrach. Darganfod mwy, cymryd rhan, ymwelwch â ni yn www.cadr.cymru.